Hey! Tatsika boka niasa atsika io. Mba zao dia varotra ry tany misy tany mba misy raha hohaniny izy hoe. Tsy mba tivona tegna aminao koa fa asa eny masilogno. Misy raha mavesatra be. Izany ihany ka volako aminao zay. Magnano hoe za volako aminao zay lapilapidiriko amin'ny beton tsy midiko fe. Miontsina vavony za. Tsy idegna mbako anao. Atsika andeha va. Avaratra io misy Avaravatra ty ato. Adingo boka raha tany zao. Alofo atsika. Hitatsika foana ihany. Misy raha mora e. Ano ndraiky misy vola. Za. Soedo zany tamina. Ko vola vo. Anao zay mba tapaka atsika ny vovoka atsika miala boka riny ihany. Aloha atsika. Ito tany volako aminao edy e. Ito tany. Raha maro tiako areriky ny midoko tanao. Presque raha masirisira ry. No, amango tsara. Boara tsara place. O tino raha ty mademoiselle? 2500. Ara raiky ty anke? 500. 500. Anao boka zy. Vango zaho anao zay. Voky niany. Ne jiaby fa tsy mahazo. Yeah. Ty 500, ty 500. Ty 3000. Fai. Sia mesa bravo ele keniko boka. Ty niany. Manako tsika. Ty fa misy rogena azy. Agora vou falar no. Sai Fala. tamay. Pare tsara ka. Bom. Ty zay. Skandefa. Wala narod ka tsy mahampy. Aloko koa novolaninao 500 e. 500 araiky. Tato zegny zay 500 tato. Ano tsara 500 précise 500 araiky. araiky. 500 anao 500 ry. Isang din. 500 loko volagninao. Efa 500 ny loko ty 500 ny. 500 araiky ko fa tsy Ano tsy précise 500 araiky. Fa 500 anao. Partazato Ty tsy ampy raha jiaby narô vovony narô tsy mahampy. Karakory zay tali. Anao 500 rety. Ke vola ndako tsy mahampy. Sanofa. Bala hoavy manafinaka retour agnaty tavela. Zegny feky donko afarany e. Ia. Iko ty 500 izy loko jiaby rapaka natao lasety araiky. 500 boka zegny. Izy koa zivony 500 araiky boka mbala hely. Ya. Ohatriny loko 500 izy. Mahogo. Raha agnaty lasety lavalava. Nakafa feno. Veriberiky. Zabo. Loko tegna ny vango. Tsy haiko anao enzy fa za tsy ampy. Izako izy igny. Seky tiako izy tio fa za fa tsy ampy. Aia mama sabe. Atsika mbata atsika. Atsika mandefa atsika. Za plan.